Ҫӗршыври агропромышленноҫ комплексӗ производство хӑватне тата тавар калӑпӑшне ӳстерме палӑртать. Ют ҫӗршыва тавар ӑсатассине те икӗ хут хӑпартмалла. Раҫҫей Президенчӗ ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ку тата ытти ыйтӑва Хусанта иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Унта Чӑваш Ен ушкӑнне Михаил Васильевич Игнатьев ертсе пычӗ. Хусанти ратуша ҫуртӗнче экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫ куравне йӗркеленӗ. Паха тавара туянакансен шучӗ ӳсни те палӑртмалла. Ӗҫме-ҫиме чикӗ леш енче те тупӑшлӑ сутӑнать. Сӑмахран, иртнӗ ҫул Чӑваш Енри предприятисем ют ҫӗршыва 23 миллион долларлӑх апат-ҫимӗҫ ӑсатнӑ. Кунта ытларах Китайпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине палӑртмалла. Ҫак ҫитес вӑхӑтра 2024 ҫулччен пирӗн Чӑваш Республики экспорта ӳстермелле пирӗн 46 миллион доллар таран. 18-мӗш ҫулта туса илнӗ пӗр 23 тулли ҫиччӗ вуннӑмӗш миллион долларлӑх продукци. Вӑл 17-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 25% пысӑкрах. Ҫакӑн пекех темпа малашне те ӗҫлесе пырсан 24-мӗш ҫулччен ҫак цифрӑсене тултармалла пирӗн. Ку цифрӑна тултарас тесен пирӗн выльӑх-чӗрлӗх туса илессипе те, сӗт туса илессипе те, какай туса илессипе те, тырӑ туса илессипе те урӑхла шухӑшпа, урӑхла подходпа те пирӗн ӗҫлеме пуҫламалла. Пирӗн урожайность ӳстермелле кунта, выльӑхран продуктивность те пӗр. Ҫӗршыври ял хуҫалӑх министрӗ Дмитрий Патрушев пысӑк тухӑҫ туса илес тесен пур предприятин те тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионӗсем кӑҫал 22 инвестици проекчӗ хута яма палӑртнӑ. Ҫавна май экспорт тупӑшӗ пӗр миллиард ҫурӑ доллара ҫитмелле. Чӑвашсем ку ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Республикӑра ҫитес вӑхӑтра теплица комплексӗ ӗҫлесе каймалла. Фермерсене пулӑшу парасси те тӗп вырӑнта. Ҫӗнӗ проект пуҫаракан хуҫалӑхсене ҫӑмӑллатнӑ кредит парӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитес ҫулсенче тӗнче стандарчӗпе паха тавар калӑплакан предприятисен шучӗ тата та ӳсмелле терӗ. Эппин, экспорта тавар ӑсатассине ӳстересси пӗрре те иккӗлентермест. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.